Châu cho nam khám ai dân rương đi tiền đại lược láng dân tài tài lứ ông pi rương sẽ đây bay bạc cả mày nè nàng ai ta về bực sẽ đây thật nơi tròn na ngày tròn sẽ đây thật nơi tròn na về lần ấy sẽ đây thật nơi tròn na vì bố dân tài tài tiêm tia sẽ đây xu sẽ đây mình chẳng từ thoại cùng bé chọn bán sẽ đầy xua sẽ đầy môn lộ sẽ đầy tức chọn bán sẽ đầy xua sẽ đầy bẹ xài cả thá chọn bán sẽ đầy xua sẽ đầy bẹ bọ cả hôm chọn bán sẽ đầy xua sẽ đầy rất tự chọn bán sẽ đầy xua sẽ đầy nên là bỏ bẹ mía chọn sạt nên là vấn đề vị thị sát đại phục bẹ bỏ ra dương dục rương chìa à so sel bài bút thệ này dùng vô màu bừng riền miên lệ cả nè ấp rung lõ mình ai thôi bất thả rương nâng dương cao toàn mình toàn bứt mình bứt vấn đề bứt đời ca vì sao không chỉ vượt bạch trăm thằng ngày bỏ dương bàn rương khá dương mình chạm bạch chi สู่กลสู่กลถ้าเปิดออดเมดออดปន្តែយើងត្រូវយកមកដាក់ក្នុងជីវិតរបស់យើងថាមានប្រយោជន៍អត់ពីព្រោះសារយើងកើតអត់តន់ណាពុទ្ធក៏យើងកើតមិនតន់មែនទេណាសម័យអង្គរយើងកើតអត់តន់ទេអត់ទេប្រវត្តិសាស្ត្រក៏មានសរសេរខុសគ្នាខ្លះដែរដូចយើងប្រើថ្នាំរាល់ថ្ងៃហ្នឹងជួនកាលមិនចាំបាច់ទេទៅដឹងថាណារស់ឃើញថ្នាំហ្នឹង เป็นสําคัญแต่យើងเล็บត្រូវអត់ណាម្ដងគេថាអីតានេះអ្នកធ្វើទេថ្នាំហ្នឹងតានោះអ្នកធ្វើមិនសំខាន់តាណាអ្នកធ្វើទេសំខាន់เล็บទៅត្រូវអត់បើត្រូវเล็บទៀតអត់เล็บអត់ដូចនៅអូស្ត្រាលីនេះល្បីថ្នាំផាណាដុលឯងផាណាមិចផាណាមិចថាណាដុលនិយាយមែនទេណាអាត្មាเล็บដឹងអស់ប្រមាណហើយទេប៉ុន្តែមិនតាន់ដឹងថាណាអ្នករស់ឃើញថ្នាំហ្នឹងផង អត់ដែលដឹងថាណាអ្នករកឃើញតាមនឹងឯងហើយរកឃើញឆ្នាំក្នុងឆ្នាំប្រមាណអ្នកខ្លះថាឆ្នាំប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណោះអត់សំខាន់ទៀតសម្រាប់យើងអ្នកលេបតែបើសម្រាប់អ្នកស្រាវជ្រាវដើម្បីសរសេរជាឯកសារពេលទុកអានឹងចាំបាច់ត្រូវច្បាស់តែបើសម្រាប់យើងជាអ្នកលេបមិនសំខាន់ចាំបាច់ដឹងថាណានាជាហ្វោនដឺឯងអ្នករកឃើញឯងមែនទេជួនកាលមិនចាំបាច់ទេ โทปปุตจังได้จําจูนกาลมันจําบัดถ้านั้นสิโทบ่ปปุตติดตุบใบสิปปุตสมดายก็ได้เพิ่นน่ะจูนกาลมันจําบัดปะไกគ្នាถ้านี้โทปปุตนี้แม่นโทปปุตอันนั้นมันสําคัญติดสําคัญแต่ตาเปียนั้นวิธีศาสตร์นั้นยังโยมมาដាក់ក្នុងជីវិតរបស់យើងរីចម្រើនអត់មានប្រយោជន៍អត់ហ្នឹងហើយដូចរឿងអាអាត្មានិទានបន្តិចទៅញាតិញោមដែលច្រើនដឹងហើយប៉ុនក្រាន់ថា ដែលដឹងនឹងយើងវាអត់សូវបានយល់ទៅដល់បំណងពិតរបស់ពុទ្ធបរិយយើងម្ល៉េះហើយប្របីនៃខ្លះយើងវិនិច្ឆ័យភ្លាមៗយើងថាចាស់ចាស់ដូចលងងដល់ណាចាស់ចាស់ដូចឆោតឆោតលើករឿងចឹងមកកុហកក្មេងៗអីចឹងដូចព្រំមកកាត់ក្បាលហើយអាណាមកកាត់ក្បាលអីចឹងណាចឹងបានថានៅក្នុងរឿងមនុស្សយើងជួនកាលយកពាក្យជាមេរៀនឬក៏ថាយកពាក្យជាច្បាប់នឹងយកមកដាក់ ត្រង់ត្រង់តែម្ដងມັນចូលចិត្តរៀនມັນចូលចិត្តឬក៏ថារៀនហើយវាមិនសូវចាំទល់តែបង្កើតជារឿងចឹងបានញាតិញោមចំណាស់ចំណាស់ពីក្មេងអាត្មាជឿជាក់ថាប្រកាសជាចូលចិត្តអង្គុយស្ដាប់ចាស់ចាស់និទានរឿងមែនទេរឿងនិទានរឿងព្រេងរឿងយក្សរឿងមិនមែនដូចក្មេងៗឥឡូវគេមើលទៅទូទស់ហើយណាឥឡូវគេមើលទៅ ដូចជារឿងសេរីបៃវកាអាត្មាសង្ខេបបន្តិចទៅនិទានអំពីធម្មបាលមាណពជាកូនរបស់អ្នកមានស្រុកស្ដំម្នាក់ហើយរៀនចប់ត្រៃវេទត្រៃវេទពីដើមបើយើងប្រៀបមកឥឡូវនេះគឺរៀនចប់មហាវិទ្យាល័យសម័យនេះណាបានបណ្ឌិតអីសម័យហ្នឹងពិនពីដើមគេនិយមហៅថាត្រៃវេទ នៅក្នុងនោះមានពួកលទ្ធិព្រាហ្មណ៍ជាធំ
hơi lập bay thời chlap chế sắp phía xa sạp tiệt nè nâng sạch ở khu vi sai dương kết ạ mày nè mày nè vì mình đai nâng thật đai vì có mình đai chấm mới tao mò rò mày nè thà à vây đầy dương sắc xa phi rương nâng về dạng mệt đó bây lập bay nó về mình lập bay thom mà đá lập bay từ đó tê và đà cặp bờ mà hà prum nâng cứ chỉ sẽ đặt tê và đá nơi chọn tại cha tâm hà để cả là bây chẳng có chỗ máu nòi đại bát na đại bát na thá nẹt tránh cứ trâu té cắt cọ bà cắt cò đấy nằm cắt cò bị đặt cò từ lưỡi hiện hà ta cắt cọ bá luôn mà cắt nát cọ bá luôn cắt cò nè ai su sum nu bay nương ai thà bị bực sẽ lấy thật nữ trăng ná bị ngày trăng thật nữ trăng ná lần nghe thật nữ trăng ná đó từ tham ở bá ruột khơi đời xa mình đã kịch đường đằng ai mà giang tiết đời xa phết là bay là bay bọc luôn ấy thà nhà na su cầm đá to này xong một cả mùi sạp đá đầm bay xoay rồi sum nu nắng đó tập một mùi ngay cả lon tới rồi ở khơi có kịch hà dương mình cua na ẩm mà mục hơi từ sập chụp bộ mục cả bờ mà prom này chẳng đó có sự ra chất đào từ bảy kịch hà từ ở bị sập tạm giờ thả cầm nông bảy ở chỗ một bên sân nang là ở đây cầm đào nó lứ ở đây một quân bò anh tri nó kìm vậy kia phục vi sai dương bàn hồ ấy rồi cùng tuổi sạch bán sạch thông mà bà à, còn nơi ru hả lấy dân tộc bị hộp mình thật sạch ngọt mà nè thì dù ta mấy bạn sạp nghe mấy thật đọc bạc này ọt ruột dù chị chỗ chị làng tất cả đằng rường còn nó sẽ đạp lứ có trẻ nơi chùm lời nâng sạch mà đó có tự đọc sạch ruột thật bê bức sẽ đây thật nơi tròn ná chùm lời cứ thật nơi tròn một ruột mình nó cục nghĩa lục một ắt bằng mình lục một ắt nè ngài đó là bê ngày trắng sẽ lấy thật nó trắng trùng mình nó sao mày nó kỳ vô tật liệt trùng ngày dân cơ nè à sừng ruột thà ngủ tật ở chân từ đó từ bê lần ít sẽ lấy thật nó trong trường phù đào tận em một nắp và lạ chướng liền nâng lấy trăng hay thả ắt tha nổ rụ bởi nếp bởi sân chỉ dừng dô trâm tập bởi nâng ô xâm nô nâng chùm lại bởi nâng đo thả nạ cắt cả bà l được ăn mình đây ấy vong đấy được nhạc lên một bản năng khả niệm mà chân mày nế nâng này ấy vô thu đo tê và đa thu đo nhạc bạch lên là bánh cắt cả bà l đủ nhạc nhạc lên bếch khẳng bếch á đi pru cái sân nè prà chứ thao mà báo còn nè prà à ai prum nấng có cái cửa rộp tha mà cái bờ mà prum có cửa rộp tha trên nè chia tê và đá để cua cửa rộp hay đâm lên là bánh cắt cả bà chồng nè chồng cha những cái cùng mềm ấy dập chừng chừng gèn là lâu này tiến dừng kịch mơ đó nên à ấy đào pe đào pe tránh cắt cả bà thấy cắt cả bà lên chừng này thiệt đấy là dân kịch mà hào côn tê vào đá tê vào đá cho năm đấy mua ấy mua kệ mà ra tê với ấy phụ miên bẩm bẩn côn tê vào đá nè sẽ tung xa tôi kệ mà ra tôi sẽ ma chầm bỏ đấy ôi vô thà nâng cứ chìa thà bị xe tiệt vô mà đã cái ba nè bị bố cái ba nâng tập bọt tập lơ mấy đang phliền ở ấy tập bọt nông sản mất riêng tập ở tập bọt tập lơ đấy chạy tịch các bà nó chừng ray chương các bà tham ăn chừng ai nè các bà prum này chừng ray nè các bà tham ăn bỏ từ nãy mấy các bà mà chừng ai chay đấy tại các bà prum đấy bỏ từ nãy chay nắng chừng ray má hay bà kêu bà anh ơi hai từ đại
lợp phnom cày là nó mà nè nâng này chẳng hãy ban chìm mà mau chìm vào bây nấy thầm mà chăm mà đón bụi con tê và đá nâng phát quên khá mò hài nè đồ khá nâng chăm nít tê và đá chmua nít chăm nô tê và đá chmua nô nâng chìa phụ vật rương ra ừ bọn ta ta dân có bây sắc xa bán bì rương nâng dàng mạch nô hồ đây chìa át tháp bà đề rụp mê nê chá chìa nây bóng cọp chìa nây đà nây đà đà bọc bẹ bò rò dương nâng chong bằng riêng dương vô mô rô xa rây bây bà kà vinh tâm bất chìa rương ạ xò xấl bọn ta bè bút thẹ nì dũng đôi bình chô thô nô khăn ông nâng ở chăm chìa rương sân bê bực xa rây thật nâu trong mục mục dân xa xê mua xa rõ nâng khò mục hạ một hạn này phía xa bà lấy bài thầm mọt mên bài thầm face mà bình nâng ấy ná bài thầm mọt mục mục nâng bài thầm mọt bạn chỉ thầm ai dân để giấy chọc này thầm mục mọt nâng à đôi chìa liên mục nâng mới thầm liên mọt xùm ạt mọt nâng à chẳng hát bịa bà lấy mục nâng bài chọc mà thầm mọt thầm mọt cổ bực là mấy bạn đã thập bê bức mà nút chụp khá đầm bốn mà nút scroll khá đầm bốn để xa xâm đầy mê nế khám ai dân để dây tha xâm đầy chỉ ai lê chỉ tô à xò chỉ trầy mê nế tha xâm đầy scroll mà nút dân mấy sẽ đáp tới xâm đầy thích thức đăng này chụp khá nha nà tiên giữa phâu mau what is your name mình nát tinh giữa phong mô sơ hello anh đừng đổ cổ mình ấy xàm anh thông mà đá bà ấy mình bà mọt chẳng bàn mọt nâng đã thật tê bức mình nên thay chia bạc thóm cứ mình núp trâu bà xùm đầy nâng đầm bay tầm đẹp tầm nông nè chẳng đầm bay ai mình sẽ rây xua xa đây bất bọc gót cứ liêng mọt liêng chìm rẽ nó bị xùm đầy ạ cọ thì ta à lâu dân đọc khó gạt cái đói ấy cái đói hết chê cái mà cọc bị bực ai liêng mọt đã nằm đốt mình thay thay hết sải chê với cháu cái mà sợi xuống sợi ọt bài mọt từng bực lâu nè thiết bất cứ liêng chìm rẽ nó bịa sầm đây à cọc buôn giang miền bịa của họ miền bịa chê với cháu miền bịa nhục nhung bịa rồi đi ắt phải giao giấy khóc ca lại chê đàn nè cứ sầm át bịa sầm đây bao giờ cái này dân này dây tốt đó át tình này bất á vì mình xâm rạp tạc mai nè xâm rạp tầng ọc nha tầm mòn mình á nâng át tình này ọc rùm lo chân cứ xâm át bịa xâm đầy xâm át nơi vi chà liên chùm rẻ vi chà buôn chùm nuốt đôi vi chà buồn buôn giàn liên chùm rẻ bịa có hót đôi bịa bịt liêng chìm rẽ bịa cọ đòi bịa tôn phun vì ruột bị xà liêng chìm rẽ bịa nhu nhung đòi nể dây bịa men mệt tà nồng chật trong ngày nay đời tây bản sọc liêng chìm rẽ bịa ắt phải giáo đòi riêng nể dây tại bịa men phải giáo liêng ở chân ta khi giờ đây xưa đấy ta trâu bằng cao được luôn ấy được cái áo ấy bằng cao luôn ấy được cái áo ấy ta mọt luôn ấy thấy nhé à giờ đây tí pí bê thay trống sẽ lấy thật nơi trống trùng mấy bạn priem nâng sẽ lấy thật nơi thay trống chỉ thom mà đá thay trống cứ chỉ bê về lấy đại cái đầu bồng phật mẹ nè thay trống cứ chỉ bê về lấy đại cái đầu bồng phật mình nuôi dưỡng phep tràn nấu bê để chư chấp ở vây mũi tay này vậy thế anh cái đầu chặt nè mình rằng chặt cứ chỉ chụm nói cái đầu bồng phật bao mình nuôi dưỡng mình nè đây là dây bê khăn nè mà nè dây thằng anh cái đầu mục nè anh cái đầu trường nè anh cái đầu tận đây nè tận nô nè ở đây cứ anh cái đầu chật nè bên đây thà không biết cái đầu trường chật để prasama samput và ông sầm đại anh thà tô sắc kỵ nì rìa kẹt kỵ nì tô sắc kỵ nì không biết phleung ở vấy sma nâng phleung tô sắc phleung rìa kẹt phleung mố hạ nó không nông ác kỵ ấy nông ấy sốt một việc phần làm lớn hay gì à tất tạ bò để dài sốt à tất tạ bò để dài sốt cứ để gì ông bị cùng đau cùng tháp bẹ tất cả đau bình năng cùng tháp lớn nửa độ cả đau bình năng
tại miền phơi ấy cái đau chiêm phơi chết đi cả na manu miền chết cái đau đốt tiền khuôn ấy đốt tiền nẹt đó thì mền đấy đốt tiền khuôn ấy đốt tiền nẹt đó thì phơi bảy tết cái đau mền hai tại vì nó ngay đại một đốt dương thì đốt bọt bánh tỉnh tuổi phơi nửa ruộng có cái đau đấy thả che giang đấy che giang nút tại mình đại khởi phơi nửa ruộng nằm một tiền manu từ từ ruộng thì miền tây phơi nông chất manu tại phần nó đại đốt khuôn anh hai bằng có cái ruộng nẹt đó nẹt đó đất thì manu phong từng buông để slap đôi nâu series thứ ngày muộn anh đang phơi nửa ruộng đốt để phơi nửa đốt viêm men chemical weapon nâng bom nâng sa hào thế mình men crop bay sa hào thế mình men vật kim sa hào thế cứ chặt manu sa hào mình men vật sầm lạp manu thế cứ manu sầm lạp manu men này men nát đã tự bao sầm lạp bằng riêng khọp bay men bị nát tự bao sầm kha sầm lạp anh chơi khọp bay nuôi clear tự riêng cái bờ riêng tâm nữ ta cứ manu nè prau khọp bay nóng ảnh chẳng hạn ban chia trung nông tin đi tầm nàng ao chật hot hot bê đồn lại nâng tầm nàng ao chật cana ọp rung chật ban trệ chẹt ở vậy chung bình khốn có trệ chẹt dân mơ tầm mình nơi bây giờ bài chật nhìn nhầm nhìn nhèm mà nô nô chung bình đại khơi mốc nhìn nhầm bao quát comment dịch đây sọc này men ở ấy cho chúng mơ ta quát khăm hay mơ nè chung bình mà đại khơi mục dễ ở đại khơi nhở tôi khăn lắng tôi khăn tôi lo cái chỗ mà khơi dễ cái này lớn hãy biết thật cái đau nát nó nghe xong bay khai từ chuyện có kinh dễ cào đàn không mình dễ được khai cái đau tiệt khai bấm bớt khai từ chuyện mà nhé vẫn nói từ lon mót anh cái đau nè cứ cái đau kháng nồng này ai chân liên chùm rè nếu phép cái đau rồi bỏ chất đòi tức cứ mệt mệt tà đôi chìa phía bát miền phía bát miền áp vị chía miền mụ mệt chà tự thể chìa đàm nâng sẽ cái đây ạ cọp lâu chật nâng liên chùm rè tô sạc đôi cái đây mệt tà liên chùm rè lô phép đôi ca lẹ bòm đôi ca cháy sẽ cái đây sọc ôi đòn nẹ đó thì liên chùm rè nâu ca vô khóc đòi chia diêm riêng sắc xa bằng dối ông bị cả bất này thông một chiếc chung mình luôn dân ông mình tức ấy khẳng cao ấy thế nhé xong bây tay chia bỏ bây này chia qua bật thua con tay bịa tiếng ơn đúng không bà cả này dân riêng dân sắc xa mới cứ chia mình luôn mình mến mình được chưa bây dùm nữa thế bà dối tại bà dân riêng mà cả nét tục bọn sẽ đây xuống đây bị tê bà đà nông mê nói buộc lại thật liệu mô chạy đầy nó tại bờ riêng ở yul maintain sẽ lấy số đấy trâu phần lật đời khốn and you go to work you get money you don't go to work no money no money no honey no honey no baby no everything nâng à họ đó là nghe sẽ lấy thật nơi trăng nè trong trường thá bên dây pi đừng đâu ô xử lý đừng sâu trấu của thà đào mình phải lạ trường không dưỡng đấy là nghề những bạch liền của bạn bên bên đâu sọc sài cho nó bót đào phải lạ phụ lại liền tập bên đấy phải lạ vấn đề bây giờ su đình đào thà alo liền trường bên vấn tư từ từ cặp kỳ ngọc rồi một đọc tiền liền trường định sọc ọt tâm từ lui của quân cái thay thay cái thọt bàn ưu tiêu cái tam đàn đắng ấy lư thà trôi chứ nắm ôi ta mọ đọp tiền là nghếch liền chiến tức sở đấy xuống sở đấy cuối khu luôn ấy chừng cứ chia à vệ dù vẹ muối đầm nang ôi sở cam mập hiệp vì bố ca ná nì dây mì ca thơ sở cam mập hiệp chừng nâng nẹ nòm tật đọt lại nâng bạc lán có thầu tật nè chừng nâng đào chân dịp tiền tàu bạc lán này nâng à chương đầm nang ơi sẽ cầm một hiệp cùng bài giảng hai chương không tin đi mình men tại lời chương ấy từng đáy từng chương giờ đúng chia sẽ cầm một hiệp tam lời cai đầm nang chương lại nặng chấn
Vìa chìa ca nì dây tam lộng đạp. Thuây ta bắt thả chật. Cứ chìa thơm mà chết đòn môn rương tiền buồng. Bắn tay mà nụ. Thuây ca tầm nẹ tầm nông môn đầm bốn. Mình ai vô chật tư tầm nẹ tầm nông khí. Đôi mình nì dây bán này mày nè. Nè ngài. Khả nô xìm xìm công mà nhâm công ấy dân mạch đăng thả chật cực mạch. Chân đầm bốn nâng cứ. Bịa xâm đầy. Cả ná lưu bịa xâm đấy bàn dân dô lưu bì cùng nịch bọt mà nước nặng. Hãy xa ca mập hiếp. Dân ná tiết dân tam đàn kháng cầu chẳng hãy bàn chí xa ca mập hiếp đã riêng tị bày. Đối chứ này, ca liêng chương cần lại ní, mình liêng chương mình tên thế. Dân liêng mình tên có liêng tớ. Vân tế, à vậy để con thể ọp rùm họp rồi chứ nằm mò khẩn là vì thi lục mục. Một tực liên chương tư chưa bị thi mùi lọ đã với đừng xóm. Và có chứ mình nây lơ nâng. Đại dương có bấy sắc. Xà. Cứ prong bởi giặt liên chùm rạc nâng sẽ cảm ạp hiệp khó. Miền ca sầm lạp, miền ca lùi, miền ca vừa bởi khó khăn. Cả misconduct mong chìa đào. Nụ anh. Đại dương mình bắt đón sẽ kể tốt đó nè. Đã tới tam sẽ cảm ạp hiệp rồi bỏ dương. Chứ mô thà liên chùm rạc chương liên chùm rạc sẽ cảm ạp hiệp rồi bỏ dương. Chia sở đây xuống sở đây mỗi bài tiệt. Chân sở đây xuống sở đây cọt lòng tàm mót. Tàm cà kết hơi nâng tàm rì dạ cà thờ. Cái viê cha chật. Chọc. Ta sở đây xuống sở đây nô. Trâu thơ đòi khuôn ánh rư cơ tê bà đà ỏi. Thơ khuôn ánh tiệt. Chân cha cha dưỡng lùng ngôn ấy. Cha cha nẹ này tiên rương mau nâng lùng ngôn ấy. Và hai chị khám bênh cơ lùng ngôn chào anh chị. Rù ọt dô lùi bòm nón rồi bọc quạt. Mẹ nế, lớn dễ bị cái bà prùm điện. Cái bà prùm ấy có chung rây mẹ. Bỏ tờ lơ mê. Rèn phliền. Bỏ tờ lơ đấy chè tịch. Đâm ấy lên đó. Bỏ tờ giờ một riêng tực ở. Thầm mẹ tha chừng rây nè. Bỏ chân bật mẹ bà dân xua thạp bật ấy. Cái bà nâng chân bên ấy. Thạp bơ các bạn đang bất chí chẳng rai chẳng bên mình cua vô một phơ bộ bây này không ai mà hài rò là chẳng nằm chẳng tới vô chẳng rai nát. Bảo vệ chẳng mến nữa nè. Nhưng mà các bạn prom tiếng buồn. Nhưng nó khơi đo bà sát bà giòn bò dừng. Cụp tờ xo tầng ớt tay anh tên mến. Prom bà giòn. Hai mục prom tay anh ta nhô nhùm. Nhô nhùm cứ chìa phía xa. Đuông chập môi giang lọ. Mẹ nế. Chụp kế cả là nhâm đã kế cả nhâm đạo bình phía mà thạc mong anh năng. Mẹ nế. Phía xa nhâm năng lọ ná. Bạp thà. Nui bị bẹp bọn năng côn tê vật đá. Bẹp bọn chìm môi năng. Prùm. Các bà prùm năng. Hay nhờ nhâm năng nhờ nhâm. Bây dân kịch mà tiết prùm năng miền mục buồn mấy này. Bộ mục buôn mến đê tức mình có bất chỉ mong mặc hàng. Anh ấy bộ mến tên đó, bộ chân xua đỉnh đo là mến tên đó. Nên à. Ây, à lâu nhận nhau, bà xin mến bỏ rõ nam mà nè em mến mục buôn chẳng vô thử vào đây hết. Hả? Đừng xây với nhá. Hai chiếc thông mặt đá, các bà prum. Khi mà đã đạt nông ti tiếp ấy. Thế nhé. Bạp côn tê vật đá nâng tha. Tầng hai hói vô tờ đạ lơ cùng bố phnom cày lạ. Mình chăng. Mình đạ không tì tiệp tì. Đá chăm bách đạ không tì bố. Cứ nghe không cà mơ tờ tự xem xem. Buôn tự mình chăng. Tầm buôn tự. Hãy đạ không tì bố. Nế cứ tầm nang aoi nẹ đặc nông tàng lai tài bọn nó. Tầm nang aoi sạch đạch. Tầm nang aoi bật thiên nê thập vật đầy. Tầm nang aoi nè dụ rọt bần trây. Bật nang aoi bật thiên kì. Mình đây thằng cười búa. Mơ ở trong ngày. Hay mơ nâng tam rồi biếp kết bị cha là nà tiệt. Khánh nhìn nhầm bật nê chứ. Nê mên tế nâng mơ ớt lưu đo khéo ạ. Mên ớt. Nâng à. Ta thầm chén nâng bắt ạ. Con tay bớt nê bánh nhà. Nê cùng nít. Ai bị cha là nà khơi đo tí. Trong ngày. Xôn bay rương khá mần toàn cả láng. Có cái ai bảo mơ mơ khơi nè. Sẽ cảm ơn phía bà chữ bọn kì ách bà mơ mơ là nà cuộc bàn. Thế nhé, nâng phân nê bà nhà. Được chứ nế? Các bà nâng bất chứa sầm khăn nè. Bà sân bà các bà nâng. Thế lẽ bị thà nâng mến.
bà có chứ chừng rầy mền chừng rầy khăn các bà lấy cứ tầm nang ơi prung vệ vị hiền mền mệt ta loving kindness compassion karuna karuna joy with others happiness yeah, it's opposite of jealousy cứ mình chỉ là nãy nâng sức đầy sọc nhẹ đợt tới miên ca ảnh đợt đợt số hay nâng upek khả upek khá equanimity chất chia còn đà mình lùm yên bụi bạ bụ anh bạ bụ kể nhẹ thông mình ai căn đồ thu ạ cả tệ bà này hết ấy bán chia mình ơi mà được xàm anh từ hái bài chỉ vô tu ông sốt tệ côn tế mà đà hay con tê vật đá mấy con miên tập bằng pel lắm mình riết cả ấy thế hay nó tập cả mông là hột chân tắc á anh ấy phải dẫn xuống đấy nhá dù là hói nó tập con cả mông tê vật đá tập đá bằng pel ngay đòi xa mùi sắp vật đá viền miên tài bằng pel ngay chẳng ai ban cầm nót thà con tê vật đá năng miên bằng pel đôi chân nè phép chỉ nhận thông á con tê vật đá năng tầm nang ở nhận thông năng tài mà đón trâu tài căn nếu bây giờ đã tổ tuôn đầm này cứ chăm bạch nè trâu tài miền trung vì hề là thôn nấu khăn ông chật khá nhé chẳng hãy bán chiên nấu bây giờ là vến cứ trâu tài căn ở nâng trâu tài căn các bà nâng hải cả nà thật lẽ các bà nâng chênh bị đáy bất chiên đo đặt thiên này đôi xa máy bồ bồ chăng anh nâng mộc bị chú rù ở lính chú rù mê tá chú rù cả rà ná chú rù mụ tí tá chú rù ô bế khá khá nhé chú rù cả ná slạp vì nè hỏi hay là lâu nè à lâu nè căn à nghe chai hay bị phục lộn bị bố công phong tổ ụt sấy nuôi clear weapon missile ngày muốn ọ hà sập bùng buồn khóa phần ta nâng mình trong và chi chôn ấy à, môn nâng tích nữa à ấy chemical bom tôi ta lẹ lơ và chi chôn luôn ai ngọc ở chết mà rồi nâu xe đi xe đi à nâng à vốt nâng xa háo rồi có chất xa hà mô bị chú có bà prùm nâng ai nâng à có bà prùm nâng vì chú bị đầy tử tầm lẹ mà gọp lên chẳng thầy thế nhé lọ thế nhìn ông sẽ đập bằng năng mốc vập vào thôi chẳng lọ ấy mình mến lọ sẽ mắp tạc khám ái đấy nè thật mà dây ông lê một cát đấy dây ông lê cát dây cái đăng thật khám ái nó mến vập vào thôi lọ chẳng à tầng này mùi mùi để khám ái dân co sang bởi sát sẽ tự lọ lọ bởi dân sắc xa mơ bằng kran thà dương mình sau ban năm kia sắc xa ôi chú ba ông pi vào bờ thôi nưng chuồng cá co cả vạt chào tới nết ngày muốn mai khơi tụt bờ thiên tụt American đâu khmai làm chuyện chùm riêng khmai bong có má khmai thà má sợ bài chật còn đâu có sợ rom đai ba đây ấy đó khơi côn khmai tụ rom mà ngoa ba dây dây ói khmai lắm nó sợ khmai nó bị tơ chỉ chân tới thế mà chăm bẹ là ông vừa hôn đây này dây lực môn thà bởi dương trong tôi lốt lốt mà chia kế đòi chẳng vừa là bám cua tào lão đờ rom tớ à tào lão dương khọ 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 cái tia đáy cái mẻ cười ai dương trong tôi lốt bạc cân mà chia kế cái cát máu bụi cái lốt dần mền ớt nâng à hay là dương lốt tam cái đôi chuồng chuồng mấy cái thằng ma mơ đó tay bà thà chênh mau à là việc dương dương cái phẩm đôi dương đấy bằng hai những cái score dưỡng với tôi là dục bỏ dưỡng tôi bằng hai chẳng bằng nẹ bạch mối nó phùm biết lông dây tha chỉ nẹ bạch bất bỏ cót cái mình đã đa tam kê đi nẹ bạch bất bỏ cót mình đã đa tam kê đi lúc thật đa tam kê xôi ta khlĩa kê đi đôi của bốt chẳng á bởi ông thưa ta tam kê bởi ông mình trả đăng này mẹ nói phâu tầm muối đào tam cái mình soi kia cái nâng ô anh đi thơ tam đi thơ tam luôn mai vô chữ ba hà tận nâng được lục tài sinh xây dựng muốn đó có
nay nom lúc ta ân dành tha à, ân rì tha lúc bong anh chìm riêng chìm riêng bự luôn vẫn là cùng chìm riêng tam khi nhom cùng chìm riêng tam khi nhom bự luôn tại chìm riêng tam khi nhom khi nhom chìm riêng muốn khi nhom chìm riêng tràn chiến giờ ngọc ở tới trên máu kỳ thạc khi nhom mà từng ngọc mày nè chẳng kỳ trâu rốt ở vậy để thầm ấy mình phía phụ sáng chẳng bằng nẹ bạch bất bọc gót kì mình là ai ta hạ ta creative idea nó kia chế chân này này bố kì mình tu sở nạ với sai mũi đai nẹ đợt tây ọt miền ai đó mà nô ọt miền khu kích đôi khuôn ánh kích tà lối á bê thơ tàm kế nè đôi đôi sọc mai hỏi ngay chứ đằng sẽ chỉ mà ảnh chè ảnh chè ảnh có ảnh chè ảnh chè mấy ở vì ăn mới chả đắc chứ không ai ấy sao năng à vì ăn mới chả đắc chứ không ai sớm mai bị môn chìm riêng từng ó ha sẽ đáp mơ bẩn lưng bao chìm riêng ấy chênh mau bị mà đi từng ó chênh mau bị bẩn lưng bao không ai từng ó tụ bây chi sinh sinh một cật chìm riêng tam mà lùm nom Hong Kong, lùm nom Bà Rang, bên đó bây giờ sẽ đáp tới dân đang thay kiếp bọc mai mà miền Tây bọc mai, pru vì bớt sốt trên pi Mahori đúng không? Chơi dân ở lâu, bớt sốt trên pi ấy, ban sai tập hành kê, dân ở toàn ban bằng cát vấp bát thô ấy sớm mẹ tha, nô không vấp bát thô mùi nắng, ọp rum khmer đôi cha cha dân bằng cát thế nè, lúc đấy mà lơ rương chẳng, sợ lấy bay bạc cả đói. Các bà prum cả đói bây giờ sắc sao đó cầm đứt cót là ỏi cầm đứt trâu là ỏi hay bà cầm nạp kia lấu tai máu sưng ngầm bạch kích tai máu đôi đa sẹt sẹt mình đi theo vì tròn thun chẳng đang với anh men ấy bông cọp ăn đây đôi bị muốn này ở đây bịa sau cả đói say bị muốn này ao từ trên máu chia cẩn lực là bom bằng nhà ưu tiên hoa thẻ bịa bịa con đừng thua chưa cặp bay bay đã xa bay đọc phật nam pram cái job tom tận nón pì đặt máu dân cực mà đặt máu đặt dân cực mà mày nè hay lúc đặt máu tròn thun bê đồn bon là hay ở hầu vậy chân tới quên bị tròn tròn lưng mong về ăn ăn men ấy sớm đẹp sắc xa ấy tiến xung bay tay sẽ cái đây bay bị phía xa ấy chứ vô tập phía sát bò ren muối đặt ở dân bị phía xa mà tại lâu về ăn miên là lấy ấy bọc cọp tiền đời chẳng về off bình lưng mà thành cho dân và áp kê thà nó có một toàn ban thưa ấy đấy khả là dân vô máu này dây thà cha cha dân mình là nguồn thì phần ta ở vô pi bầm non rồi bọc quát bết bả bết bọc cọp tại bậc khả là vô mà vô ta ta rương rương hay dân dân vô màu hay mình vô màu bị chán nè thế bớt chưa khơi nè dù dù tới không ai em đang sấy dễ ấy dễ cắt các ba là dễ ấy màu tê và đa côn tê và đa tha năng bớt hơi và bớt để nè màu bờ riêng là dân từ chưa chẳng chẳng thọ tê con tay của ông ơi bị chà là nè tha sấy cái đời mình sầm khăn thật ta quyền miên nó không cùng pi sát na rồi bọn nè rư ở tê sầm khánh coi nẹt bị cha đàn á thao bị miên bị giỏi sầm rạp luôn án sầm rạp nẹt tí thôi tự tại bờ tu chỉ bị miên tăng bị nam mau cả đói bờ bị cha đàn á thao bị mình miên bị giỏi tí bắt chào tự chào đối thằng mình dương nhưng cùng tha tao là bỏ cầu luôn thằng mình tao cầu si đỏ chào lắm vì chư bê nhá đỏ ớt anh đừng mình có bọt thằng mình đấy chứ mình có bọt thằng mình nhá mình có bọt đấy vì chư dừng ấy phụ viên đọc này nhà phong đi xít nè cứ cao tăng ta bị phù mai màu hả nâng vẫn ta bị miên phanh hà chứ cứ trâu ta vẹt cháu sẽ cái đó vào bà thô bà bây này dân cả lãnh khác bà thấu vẹt cháu vẹt thức vẫn ba cả lãnh lõ cua ta tục vẫn rõ ngay nơi sọc máy thamai bà priếp thiếp mong bò rật tê vĩnh nẹ dô chất tục đạc miên rụm cô vọt nên chân chân tam tê tam cả lãnh miên ta nâu bò rật tê dân thơ mơ sọc máy ta anh tăng sơ ta rụm đà ra thay tôi chỉ chăng tấu mẹ đa mớ ăn sâu miến này ăn sâu miến đã tăng các ba prum rup ở đây nhờ cổ vót rứa co áp sờ ra ấy ấy nằm sâu đây nâu sọc mà mẹ chờ anh ta khơi nâu nâu bò được tê để khmai máu nâu mẹ bật lưng môi tam khuôn bật lưng khmai á nè nâu máu tam khuôn phần sau phần nó cùng chỗ tê vì nằm thay mà đó nè.
hỏi về thầy nó nè bồn cho chân nằm thầm mấy pro srei sạp bài nè hạ đổi liệt ngay vì cái đây mở nà bởi tam ca bích vì nịt xong khá bích chực hơn cho bà thá chịt đỏ là bề hơi nè mấy chân nằm hơi mấy chân nằm tiệt nữa nè chỗ mà nó có về chế tất cả hơn từ càng từ càng từ nó được xa mấy năm hơi mấy năm tiệt nó ngày đến nè hai miền bậc bì này miền ấy lọ nông ca chỗ chân em thăm ấy nè bộ ràn dưỡng tay lược bì rừng thăm ở bà chia đọc thăm ở bà hay cả bà mà hạ prùng mày nế mà một bộ rục cam vị thi chân em thăm ấy mà đòn miền cốn bằng phần nẹ mình chắc nhé nên miền nhàng tung xa ấy hiện đàm tam tháng ngày ấy tê bị đá cho mùa ấy tháng ngày ấy tê bị đá cho mùa ấy nè hay khăn ông mà chân em nâng bột trầy nâng tay tê hai các bà là mà prung đẹp phần nào chanh thơm ạ bà nó nè phần nào khá nếp rụt thơm ạ bà nâng lực bay thá bật cài đọc sài qua nhà ha chỉ nẹ bà cho chi mình đục nè hay là bày đòi prom nâng anh cơ cho một xạ là bò mờ nè hay phân nó phân nó sẽ tự đại chỉ vật nữa bờ thầm một bà nâng lời rút prom nâng sập chật cắt cò luôn anh hay bà thầm một bà nâng lời mình rút cơ trâu tay cắt cò luôn anh này chẳng á mặt lười mặt nâng nâng nè hay đã tới prum nâng chọt máu hay ta cập bờ mà hạ prum nâng tam bất rừng nâng ăn miên này ăn miên nông cầm pi thì chỉ rừng thiệp thì nẹp prà chân lợt làng bạn chỉ mình à, bạn miền là bài chữ bậc bảy này là chỉ đường thiệp cho bồ thù nông cầm pi đề ca ấy mình khởi miền đấy mình tài lục lực mất đầm bảy bịp thiệp thù vô thù nó một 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 thôi chỉ sai chữ đường tại mình men tham mình bứt đấy bứt nông thù mình tài đường nó còn để đạt tu ông đầm bảy vô một bình chuẩn là hay đào tứ một số xu hồng phí sẽ đáy bay bạc cà nè những sẽ đáy bay bạc cà nếu mình mên xâm rạp tại bê chỗ chân em mấy bê lọt chỗ chân em cơ trời tìm miền đà chẳng á bạn lực lạc nâng bộ tăng bì mò càng đám tôn dây phí sẽ đáy bay bạc cà nâng nếu này dây phí sẽ đáy bay bạc cà ở bàn sẽ đáy xu sẽ đáy ngọt nìa nè xu thạc tái bê lực nâng sẽ đáy thật nơi tròn ná bề ngày trăng sẽ đấy thật nơi trăng ná hay đào tập bề lục là nghiệp nắng sẽ đấy thật nơi trăng ná nè hay dừng đăng ngay tập rực đồng mục ngày đồng trung dụng đồng chơn nắng giờ mới chơn nó vừa mới nè chịu thua thiệp nè hay đào chẳng tới thòm một bàn nắng rồi ắt khơi phay lại sập nắng vô cầm nọt bề tập bàn tháng ngày để xin chụp tình chân cầm đám chờ hãy bàn sát ấn trì nâng kê và đây vừa buồn kê kê cho chá kê dân sát bàn ấy xí nâng hãy vừa đây kê bạp thạ dân nâng xí sách thòm ở bàn bình địch thầm mấy bàn chân vô cộng toàn sạp hông thật sát sạp á hãy sạch sạch vô cái xùa nó nãy chẳng mà ta rưu thông khánh cái mọi sợi đắng ấy anh đang chả chả hả nè nâng mà dân lẹ bây công ca đêm mai về rổ rương nè nó nâng này ấy đó là chân tới su đinh mình chọn phạm ấy thầy chạm sái đăng ở đấy chọn đăng lử nè số số đinh nó bàn bên nó sợi sợi mình nó sợi mình nó cái sợi trí số đấy nên
sự định chẳng tới này bọn phạm tự cho tạm bật nâng xùm nua nâng sư lê vẫn là thòm một bát ọt đằng vẫn là thòm một bát chết sạp phê xa sạch để xùa tha sẽ đây bề bực nâng thật nơi tròn ná từ trời lại tha sẽ đây thật nơi tròn mục rồi mình được cực nền nâng kỳ tay tự vô tự một lộ mục mình chẳng hả? Lăng lộ mục ấy bầm lục nóng bập rịa phân hệ nhưng nàng ngày đã tháng ngày trăng sẽ đầy sẽ thật nơi trăng ná trăng trung cục nía kia vừa tật một liền trung được còn một tật nàng ai hay đào tật về bập lục sẽ đầy thật nơi trăng ná cứ chạy tháng sẽ đầy thật nơi trăng trường vì pro mà được đau mò bị na nhưng mà lại chớ cái liền trường mình rằng nàng ngày muốn được chỗ để dễ chẳng tự vẫn thế sự đầy thua chẳng nè tiệt nâng thăm một bán vô là chẳng trì nâng tiết còn tự lưu và nâng vô là mộng nè trì nâng chạy tập và nâng có vấn đề thăm một bán mình đất còn tự lưu và nâng chạy chiên nằm nâng ấy đào tự chlái ọt miên vui phây lùm bạ tỏ slot ấy đăng ai tỏ tự lưu chì môi cả bà là hà prôm nâng nè ao gặp bà làm hà prom su môn nè nè chẳng tới su tới chay ruồi su tới chay ruồi gặp bà làm hà prom nó có sọc chết chẳng tới hay có cắt gặp bà khuôn ấy đã được nông thả bọc cô lời côn sợi sợi nè gặp bà nâng miền an được hiệp trăng tham bờ vô tụ tụi ná của bà nè bỏ chào từ lửa cả riêng phliêng và thà đã từ lời đây nó từ che rồi có rèn rồi có về đầm ấy lên đó và thà đã từ nông sầm một nó riêng tự sầm một từ tiệt nên đã từ ná của mình là ở đấy chẳng bán kế hai tới tổng cao nơi cùng buộc nông cày là nên ngay rồi nằm nó từ hai và đồ về kia còn sậy bật trầy bỏ cái bàn hà prom bầm bầm ong đồ bên kia mau chim hai sân kran đi yên châu chanam nung chanam lê tê vật ách mùa a chanam lê tê vật ách mùa a yên tê đồ bên kia nè tham bất rừng đi chị rừng thiệp đến kum ao yên kran đê tà kran đê lục mục tê kát sợi đầy sù sợi đầy à lục mục kịch tê lục kha đai vê sân đi yên ọt yêu thô nung lục ai vê nâu tê mình miễn sợi đầy sù sợi đầy chẳng mục hạ bởi lấy bài thả mọt mục mục nâng mùa sở ụ nâng kho nâng bài ở chóm bài thả mọt chân bạch biệt mà dân thì dây chọc nê thả mục mọt mục mọt mục mục nâng mục hạ nâng bài thả mọt bài ở chóm bài thả mọt nâng mọt nâng bần bờ ông lấy face nâng kì xâm đá mà tu mục hàng mục nâng bần là mục hạ thì phải xa bởi lấy xâm đá xâm khánh cư mọt nâng ai nâng hay mọt nâng mọt nâng dần mấy cứ ao bờ giặt sầm đầy giờ lẽ ao liêng chìm ria bịa sầm đầy na mình lọ chào ni giấy thì bịa sầm đầy na đáy lọ chỉ tì pin chất chỉ tì cọt chất cái học là nó trâu kích ở rừng này giấy nâng môn kệ tăng chất ở thịt than than nâng mình này giấy bạc bó lẹ đó để hai chi diêm này dây biển nè để nắm bởi nè đã tới ban sự đấy sọc thấy nè nàng này này là o thế nè từ lục từ mục đó bởi đầu từ khăn nâng đầu từ chào nó vừa khi sẽ đấy tới bực nâng ngon giờ lệ giờ tham mạch nàng này giờ thành chân nàng này nè nè ai thì giờ thành chân là o chân mình thân nhà Phật bảo rằng dân lực máu sát tiền miền này tiền miền này là cứ thay ở bị giặt mọt liền mọt nó cứ thay liền mốc nó liền chìm rác bịa sầm đầy na để mình là ô bịa chê bịa cháo bịa chạm đau bịa nhô nhung là bịa a hà bịa bịa say say tầng o để mình là ô nó liền chìm rác chào hay đã bay ở bàn nữa hiệp sạc để mục mọt nâng cứ đôi chùm đôi màu vinh nó bịa xâm đây là ồ nó dây bà cọp để chật mẹ ta dây bịa na nó mò nó bị dào nó ngay chứ một tháng sợi đấy xua sợi đấy cả nơi tròn mục
nè trọng mục nè hay mùi tiệt nó cứ về ngày tròn nắng ơi vừa tực liệt trùng vừa tực chẹt rồi còn mùi tực nắng ảnh trùng nắng ảnh tròn trùng nó bị miên bẻ đồ ai đó là bẻ đồ nó bị miên chẹt nè chấn trăng để tha ao liêng chìm rẽ bay đông trăng liêng chìm rẽ trung này ấy cứ liêng chìm rẽ chật nè hạ từ giờ năng tí này cứ sầm đau từ lưỡi hạ đặt tì đuông chật bỏ giờ năng ấy ao ấy ọp rúm ao liêng chìm rẽ ác của sao lá chật nè cà khăn cà cào cà lộ luôn cà vùng quen cà chật đen cà chuyền ni để cà làm tam lực chật năng từ từ liêng chìm rẽ về chào cầm ở về miền bắc của ba và thua được đồng trận anh đấy ở slide đi đã nâng hay vô đây nâng à nâng được chân tử thì năm nay ở đây chơi năm tuần liền trung trên rồi nâng à nè tam bịch nó cứ liền chậm rẻ chặt nên từ nông hạ tây bây giờ nó bị miền chặt cứ nè cứ ở kịch năng tề tề cầm đất lõ liêng chìm rẽ nữ ở vậy để mến lõ chặt khăn chặt cọt cũng nông cụm cuôn mùi chân em còn lon máu thọc khăn đàn e thọc cụm cuôn đàn e năng liêng trao chìm rẽ trao lõ nè nâng chân để cầm ao về bẹ quan pi về đi mà đòi chân em tham ấy đi chìm rẽ trao hay đòi tới pi một lúc miền cà liêng chơi nó là đắng cứ sầm đau từ đó cài phơi cài cà chinh tầm đà cà thơ phơi cài nâng ấy tử liêng chìm rẽ nới cài bị cà nát để mến lõ nè nâng trạch đa từ tì na nâng tử bị giặt bị giấy rứa cơ thơ âm bơ vậy vậy nâng cơ tử tới bị giặt để nâng tam phơi cài nè vì bùn chơi nâng nẹt nằm ở từ phơi cá nghe mình chân dân từ phơi cá bơ đa tử mình chạy nè chấn cứ đa nó tự ở bị giặt thà đa hốt đòn cha lượng vậy thà mấy đa miền bấy sờ đây miền buồn mày nó nè đa miền bấy sờ đây miền buồn đa ở miền bấy nó tam vẫn đa miền kia bấy nè tất về là o mến miền thì xả sấy sờ đây miền buồn nè lần tất ở miền xả sấy vẫn là nay tròn mình chấn thế đang nay tròn vẫn là nay thiệp cái hà thà ắt tháp và để rộp nó à tháp và để rút đào miền đại bay nó cứ đào trâu bị giặt vì rước cam mọc bọt để chỉ cài giặt cam bay nè cứ cài giặt cam bay nó cứ pha na thì bát ạ à, tình địa tiến cà mế hay nắng mũ mũ xà ngày đấy nắng đào miền bay nó cứ sầm đáy từ lỡ ông pơ tam phơi cài nó miền bay sau đây miền buôn nó cứ cam mọc về cha đây sầm to cứ cam mọc bọt để phơi về cha buôn à thay khó mình là mấy cái miền bay nó cứ sầm lạp sát lụi trọt kế và bật khó nóng cám mày là ngài đào từ sập đây miền buôn nó cứ nỉ dây chùm phu kia sầm đây này nỉ dây từ nó bị dắt cầm ói về chôn được nóng mù xá ca của họ bệ sơn ná ca nhu nhung hay parosavia cha pi akrot tổ cu bao bao hay năng sam pha bà la pa ca đẻo nị dây rồi để ắt rõ bây giờ trên thế nên bị cha cha nâng sức tầm miên vùng cọp này là o nó sao chịu sắc màu xa màu bình máu nè cứ vì miên bị thở kịch này dân sao mày nấy dân sự bàn bạc cả bị ấy sầm lấp vô một kịch đấy cứ thang giấy o tất cả miên riêng ấy để thà bị miên khâm ấy thở kịch khnề to từ tiệt chúng mình chạm bờ ra nó lục lơ xây màu chúng vừa ở dân kịch nè, ở kịch nè bây giờ lo nè à, đôi chia ca đài hai hai các bài prom nấng hai prom nấng về miền mục buồn nó cứ đầm nắng prom vì hi là thố tiếng buồn cứ mệt tá ca rọp an sạt lanh sạt lộp tụ tứ hay cạ rồn ná ca ẩn đất ở số chúng phu sát lục để bàn sĩ đầy tốt hay mụ tỷ tá cứ trầy o chúng phu ca để khơi sát lục nâng bàn sĩ đầy sóc hay ở bề khán cứ ca mến lùm yên thế nè chẳng prung bị hiên nâng anh ca nà mình miên prung bị hiên nâng bị phục lục nâng trăng chè
đôi trong thời máy Pol Pot nâng nâng mau bị khoa prong vị thế thế nhé khoa mê ta khoa cả rồi ná khoa hà nết và nết vay làm cả đấy nâng à nâng à bị khoa hà cái đấy à nâng đôi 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 pe để dân bỏ bỏ cả ba nâng từ từ lớp hàng đấy nâng từ từ vị nè à nếu cứ thả cả nay dân bỏ trâu nó prong vị thế nâng cứ đang đây để luôn nâng từ vị nè làm được thì cặp làm cái này đấy nâng à vô lấy nhá nà hay lo đấy cật lực điều thiện á hay dân cái thằng prùm mình nà đấy riêng nâng mình bật men hai có bàn tay lực điều thua cái đấy thua để bọn sầm đại nâng để dân cua che cua đằng chẳng bàn thua bọn bọn prab mau nó sẽ đáp ấy cái đói trâu tài kịch nà trâu tài bị cha rồi nà bằng cấp áp tình đi dân ná cô nẹn thì giấy sách tình biến cô bồng non hiểu lẽ nâng bây dân sẽ đáp mình bán để dân sẽ đảm bán thưa tam tam đó ắt đằng rương để ắt đằng rương đợi đợi bị khọ mà ăn nước lục lục chư và say sạ nó phải cả ba lá chư cả ba nè hay để nhung chư cả ba hay đào bể sầm mai bị đám bên tự cõi xóm lục chan là lật hái do là bỏ lật một ruột ruột say sạ lục ruột cả ba lục nắng bị thiệt cái chư khang bể là lục chan ấy vô một ruột đó lúc ở ban prab lúc hàng cầu mấy chú bác lọc ta rừng chư mấy chứ đó lúc hàng cầu làng thầy chà thầy ca đá ở đây chà là lúc bẻ chân đá anh nói ngại đầy dược thôi tàm cái ọt xu á nè ọt đăng á thôi ớt ọt đăng nâng à hay vì khó mọi người lúc chà môn nâng chinh tục bắn nâng lúc lúc dược bạc lúc dược tập chăng dù mỗi tháng ngày tám bước bồng non lúc lúc chong mơ vì thơ lùa ọt bạc nâng về miền thơ lia ọt vấn đề lúc ở ban prab bị khóc mình không may như lúc mình không còn bàn xuống hay là lúc từ tôi bắn lúc bị chằng chằng đá bàn tử tôi bị chằng chằng tới bàn tử hay là xuống tôi ở đằng đường thầm mấy bàn bị chằng thà khơi được côn thời chằng thời chằng đài thì đấy nè chằng xảy cái đấy thì sẽ tự mình phải hoặc bỏ kề bữa tham bán kịch tới khơi thôi tam bữa chưa tu bỏ lật thì ra nè cứ thà cả ba bò cả ba mà hà phải đúng nó cứ đầm nang chân đèn cà na cả quạt từ bạch bong tới về từ hàng đây nó bị nè sầm một nó có bị nè từ nơi từ nát có hạt sọc nè bị phục lục nên đừng trời còn đo được thiên phật san ba mình bên mệt ta cả đầm na mù thị ta tề nô chân ban ông ca bị phục lục cái miền ở đền này san nó cứ đầm nang phải đúng về hiền nè nè về miền cả đầm na đời thật lư còn đo được thiên nơi ná nó xong bấy từ kia mình che khi mình che hai bịa thà cả rồi nam mến bên là không chặt bỏ cái nước miên thôn nặng thế nè miên thôn nặng ấy ban chỉ cái che bỏ để chạ đầm bầy chuồi ở nó miên cả rồi nà luôn nặng ngày hay cái che lợ tự chặt chùm buôn nẹt na để liên bậc ca ấy ấy cái oi đồng quan đấy nó ngắt chứ cứ chỉ mũ thịt tà vẫn cái mình che hai còn là cái mình che hai bịa thua đang tập bản đăng thế vẫn cái miên nó không sạt lộ nó miên để miên anh ấy được việc được thà ha dân chế bò đi phô bà hà còn là mình xoay một bà hà nâng sấy bà nó chế bì xa ít mà chăn nó vọt rồi thằng ngày nó hiền xua bà đi cái hào ấy à nó cái hào ấy chứ bà nó chết chăn chăng đấy nâng à nâng đực mà nó không bị phô bà lúc nó miên mà nó chết là o miên mà nó phơ là o chế hẳn nét nè đợt tay chế sở lãnh nè đợt tay thô nó miên nó không bộ côn nó phơi cơ thà bộ côn nó mình đăng thà thô nó miên nó không thuộc ai đợt bà nặng ai chẳng á việc nó đặt bàn đăng chẳng bàn bà ông bà nhặt vì thô để trâu chùm ra nó cứ mê ta ca rò bà nó miên à hay cả rồi na cả nó đã xô khơi cái lồng bà ấy mình chỉ cho anh thay ấy chẳng tới trong kịch phơi mấy ấy cái rồi pi sĩ đầy tụng năng miên mầm non cho người sạt năng bàn năng sĩ đầy sọc hay bậc khơi thật sạt lục năng bàn sĩ đầy sọc sạp hái có ri ri tri o nè nè hay ở bệ kha nó cứ chỉ ca sầm lưng quên ngày đến ở bệ kha năng ca sầm lưng sầm lưng quên ngày mình bên sầm lưng chật chật đây mới ngày đôi chiều bệ kha rồi bỏ miệt đà bệ đà anh chẳng mình tập vì miền miệt ta cà rồi nè máu bên cần tham miệt ta rung bị hiệp bỏ miệt đà bệ đà vì mình tu từ đó nè đất tì sầm rạp tịch côn nè nơi khôn miền gọi là thạ ti bệnh lý lục lơ của ti ho prap thạ tá miệt ta bỏ rồi bỏ miệt đà bệ đà cà rồi nè mụ ti ta nó được biết mạch lục bị vô thà còn tịch côn mà chập tì màu nắng cứ miền miệt ta nó ạ mẹ ta nó sầm bồ tiền kể cứ thả chọn khơi côn cả mọi đời sẽ đầy
xua rồi đầu xua ngày khai thà côn cát một ngày na miền sẽ đây rìa xây lọ rồi đội dân từ xua pet xua ấy chẳng côn nó nông nâng về miền sau cặp hiệp lọ đại tê ở pet bị nết mờ ấy nâng đấy à nâng cứ đòi mệt ta rồi bỏ mệt đa bệt đa à đấy mình là dễ chụp buông mệt đa bệt đa nát để mình chọn bán côn nâng ấy cứ là dễ vì thay là xa côn nâng tục nâng từ miền mệt ta nâng pet để côn nó nông tì nâng chả nè phơi vầy vầy đang thân nom lại cô nâng bàn dịch đây tục đụng ba ấy chẳng tới nâng chìa mê tà hay đó từ con cát máu lưu xùm đây con dâm dung rất anh đặt cô nè nâng con cát máu phliêm con nó chạy dung nâng hay rồi có xùm máu khăm rồi có con chư nâng chật nâng anh đặt cô nè nâng chìa kẻ đó kẻ đó nè hay đó cô nâng thật lọc từ lúc lúc từ lúc lúc xa xoay cả cái ai thông tích tư chơi xe liệp biệt đau tử riêng nâng xùm lăng phí yên phong mơ côn đau bị kroi nè côn anh nâng lọ xa tư dân tư hả nâng bình chất nâng côn đè miên rụp riêng lọ sau cục hiệp lọ hả nâng hà tha mũ tị tà mũ tị tà rồi bỏ mẹ đà bệ đà nâng hạch đâng được côn riêng bà cái riêng xe lạp lòng chọc rô xì miên bàn của thầy ôm chắc chân anh như môi côn này cứ thà miên tà mệt ta à kà rô nà ơ xâm tố mũ tị tà đè l trị o nâng côn miên kia tự dô kê chmô ấy chăng tơ cứ thà nẹ đầm sau chơi chân ánh cứ mai ơ nâng ai mùi côn nó chăng mên ấy nâng ai hay bà thà đăng côn nông ban tục ban đồng ba mình đã nâu tô chế thích thông cả đôi lưu cả côn nâng cụ thân nạ lưu cả côn nâng chứ chặt cả rồi nà nâng cạt làng đêm hay đoàn tờ ô bê kha rồi bỏ miệt đà bệ đà nâng cứ xùm lăng cà vên lăng cà vên chúng ta mình bần tôn bần tô tam chất ba triệu bon nâng nghề sầm lăng mở nà cuột cô nọ nó về khá nó mình bên prai tham bần lầm yên tham giang ấy prai tham sầm lăng về sầm lăng mở nà cuột cứ bên sầm lăng côn sầm rạp tam mặt ngay tam chất tam chong tam mặt lệ nâng tế sầm lăng đó là nà cuột bỏ côn ta côn ngay cào ấy trâu ruộng nâu giang na nè bàn ấy chăm chỉ vết nâng bàn phải đam với côn sắc xa điền sâu ham côn mình ao đa lên chân ấy nâng mình chỉ chất ác rõ đấy cứ chỉ chất ổ bếc ổ bếc hà nè chỉ ca xâm lăng về chân ngài nè chân mình chung phụ thật sân cung kháng kháu ấy xung bay nơi không sân cung cửa xa nâng bớ bệ hạ tầng pi nâng mình bệ ta cả rà nà mù tí ta ổ bếc hà nâng tế xu thật côn nâng ban sọc ấy à thế chân sọc để côn ban sọc nâng mọc bệ hạ nông tế nâng miên nơi bệ ta cả rà nà mù tí ta ổ bếc ở bên kia nâng ai từ cái vật thô nâng cháo cô nâng bỏ cháo đôi đường đại nghệ mình nhá mình nhăng nó nâng à nâng mau pí cái vật ai cháo muộn cái vật prung bì hia cháo muộn mà cái vật cho cô cháo cái rồi nâng à từ ở nơi prung bì hia nẹt nơi chỉ mối trâu tái vị vị nè nâng à ai nị dây vì cà phạt bồ đồ khnề nâng nị dây chơi chén nâng nị dây bị prum thẹn thông nâng cứ kỳ trong nị dây bị tê và đa đo thẹn tê và đa nâng cứ kỳ trong nị dây chấm pua nẹt để căn cặp thai là xa bị phục lô rồi còn nẹt cột cột bật tê nâng à trâu trâu ở hai đồng lực nè mà chén năm hai mà đo nâng cứ chỉ ca cùng ở lực nâng prum ví vì hiền nâng mà chén năm trâu vô thôn nâng mau đồng lực mà đo thấy sắp để thẹn cột cột nè tê vật đà chẳng tê vật đà nó cứ đầm nắng ấy nẹt cột cuồng bật tê cột cuồng bị phục lộ nó trừ ấy rụm lấp từ đó các ba mà hòa prum nó nè cứ chia mệt ta cả đàn nam một thì ta ốp khá nó gọi ban là o để cái lô bị click luôn từ kia sừng quạt để chia đi ấy chẳng tê nâng cứ cô cùng đất nẹt prai bồ đan dương nên men thom mà đan đấy dương sạch ra mơ tới là o na tu miên tăng bị nẹt tiếp rồi hốt đòn nẹt của giờ yang tham mây ấy ngay nắng nâng bạn tham mây môi nâng chẳng đến nè miền cô cũng đất kịch cù về như ngày nè đến hay nè miền biển biển lo lo mà bịp thịp mờ nè sơ sơ sập hơi sầm mây bị đam nâng sầm mây nó bị khóc nề chia rẽ sầm mây nó sầm bay che tay cầm nạp che ấy cả đói nè na tay cả đói mình toàn khơi nè mơ hai nước dân vô tổ kịch xua khi này thả biển đang miền đây thả mấy bóng cọp ắt đây cho được ắt sâu miền này bờ biển bị đám sệt à bịp cho bịp lãng dân vô một kịch ấy chầm cái này mình xem nô trong xua cũng chả trong ở cũng chả bỏ sai một tí
អាស្រ័យពេលបន់ចូលឆ្នាំពេលដែលគេពូនភ្នំខ្សាច់ខ្ញុំកណែតែងលឺចាស់ចាស់គាត់និយាយថាបើចង់អស់កម្មត្រូវយកខ្សាច់មួយក្តាប់រយហើយនិយាយទៅខ្ញុំចាស់អាចបកស្រាយឲ្យកណែយល់បន្តិចបានទេនឹងហើយវាជាជំនឿយើងកុំថាចាស់និយាយឬក៏ក្មេងនិយាយអីឲ្យតែយើងសិក្សាពីស្អីជាតួកម្ម យើងនឹងអាចដោះស្រាយបានថាកម្មនឹងយ៉ាងម៉េចរយខ្សាច់នឹងមាននិទានរឿងតាំងពីអគិតតៈអគិតតៈនឹងជាអាមាត្យធំរបស់ព្រះរាជានៅដែនកោសលនឹងនៅពេលដែលព្រះរាជាបិតាសោយទីវង្គតទៅប្របាទបសេនតិកោសលនឹងក៏ឡើងសោយរាជ ไอ้กอดนั่งทลอบแต่อามาจ้าให้เธอกาจมวยปริเชียมุนให้จะเนี่ยปังเรียนสดัดนั่งการโนขมัยพองก็เกิดท่ายังจะให้เธอจมวยนั่งปริเชียได้ลังทำไมพองปีมุนทลอบจีเสาะยังอ่ะแล้วลงลังสดัดจ้ะเวียนเมียนเนี่ยฮะเกิดทำเธอมวยขมัยโลตาไงนาคังตัวประเจ้าไอ้เนื้อ ai mà khăm kê thôi mũi khmer chẳng có tụ bùa nâng cứ thả tâu đầm bay ỏi ỏ cha tiết tự thôi chỉ cứ thôm nông bùa nâng tự tiết mên tâu đòi ca lẹ bằng ấy tế nâu ta tâu nông đêm chỉ nè ỏ cha chẳng ấy chẳng sợ sêu ca ảm mát mân trái riêng ca ឬក៏អ្នកស្រុកអ្នកភូមិនឹងទៅបួសតាមគាត់ឡើងរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនអ្នកនៅក្នុងលទ្ធិផ្សេងគាត់ជាមេធំនៅក្នុងនឹងហ្នឹងគាត់ណែនាំអញ្ចឹងពេលនៅជិតស្ទឹងមួយហ្នឹង có tay ta ơi sơ sơ con nó vô sạch bị stung nó vô màu rồi chẳng tờ nó pê là có sao là vì tất cả ấy cả làng rồi vô vô tức à cả lại rồi sạch như việc cả chứ bụng nụ thông môi nâng mọt stung nâng đó là sạch đạch niệm môi chứ mà hãy chắc tạ niệm cơ điệt việc hơn sạch năng lõ có việc lang tôi phải đi lấy nên đằng bùa chết đau đằng ăn lắm bùa nè bùa thằng ăn lắm khơi nè cà ri chân tớ có lúc cho cung thoại cung tớ chặt tục thật đôi chỉ bẹ chân ấy nè nó khơi cây cỏ rục luôn ai chân tớ có huông hay à đây nó thay chơi cả lại bọc luôn ai chân tớ ấy tên là nam mình cỏ rục nè nó thuộc bạc thế đấy อันนั้นวิเปียปอนนั่งทำงานยัยขังดาวมาปุ๊กขมอยปุ๊กเปรย์ไอ้ก็ได้วิการตะปีมันนึกหนึ่งดาวมันนึกกระดูกวิวิสลอมท่าไอ้นั่งคลอนบ่าวตั้งวิห่วงหายกันหลายหนึ่งแล้วโหดให้กอดบัวนั่งกำลังมุนปองตราเนาะดักนอมเกปมันได้นั่งมันนึกรอบไซน์เนี่ยนั่งตัวกระดูกโบชีกอดหนึ่ง ລະຫົດຈົ່ງក្រោយມາບານພະອົງຕຣາດັ່ງປະໂມກະລຽນອີ່ກໍບູໃຫ້ເມືອກາໄປວະລຽຕຶ້ປາຫນັ້ນກໍພະອົງឲ្យໂມກະລຽນຕຶ້ດັ່ງໄປປະໂມກະລຽນຕຶ້ຕຶ້ຍັງໄດ້ໄປແວງເລື່ອງນັ້ນຕໍ່ສົມສະຫນະນៅជាមួយພວກນົງគេອັດឲ្យນៅເດ អញ្ចឹងសុំតាណាក៏គេមកឲ្យនៅលោកសួរថាចុះអាប្រមុខខ្សាច់នោះមានតាណានៅនឹងអត់ថាអត់មានទេមានតែស្ដាច់នេកគរេចនៅនឹងអញ្ចឹងអាត្មាអាចទៅនឹងបានទេថាបានតាប៉ុន្តែប្រយ័ត្នគ្រោះថ្នាក់ថាម៉េចបានប្រមុខកលៀនផ្ចាញ់នេកនឹងនេកអានឹងរៀបចូលរឹតចូលអីអានឹងវារឿងហូវិស័យយើងគិតប៉ុន្តែ កណាសរុបមកថាមកកលៀនទូនមានអ្នកនឹងបានហើយអគិតតៈដែលឲ្យទៅនឹងឲ្យទៅក្នុងនាមថាបំដឹងងាប់ទៅទៅក្នុងន័យចឹង
hay có cơ tha bẹp nịa nâng phở bạp xa mà nạ nâng sổ cột bà ra ta mơ bật nông hiệu tổ mơ đó tổ mơ nịa nông rung khuôn anh phân nông sạch nâng hay bạc bạp bè băng phliêng ai bà mô kà liền bộ dụng nâng bà phliêng khẳng đó từ tức có của a kệ tọt tạ su tha samana niệm mình biết biên niệm tê rư hay ban pramo ka lên lok tha manel niệm tằng ọk khnie niệm mình khơn tha niệm kompong thvơ avai oi atma tê rư to chăng to ko ọh cha yu ko tơ samana ni ọh cha nah no tằng a kệ tọt tạ tằng sai sai nung ko bạc bọp khlop khlaj xong bây tần nịa có cổ rộp bà mô cà lên đáy nóng có lụt cho cung thoa anh cung tầng ọc nìa hay cả nó bà đẹp mềm bà phía bà ông trông cầm nọt đòi nhiên bì vọt mà thả rưu nước bàn xâm rạch ấy có bà ông muôn màu nì muôn màu bà mô cà lên có cho màu nì muôn bà ông ôi tục cung lên bùm nụ sạch nâng ấy hay thoa bùng cung bà ông bà ạ kị tọt tạ nâng bò rì bà nâng cất tiết hư samana ni ọch cha pần nấng hay cho tùm rom từ samana mò cày nữa ọch cha pần à ban phong sầm đai bị dồi thua tớ bực lang nó phong su môn đập bóng phong su tha mà đây là kỵ tật tạ ta nè tuôn miên sao đập bóng nè chẳng may tuần viên chẳng tha nó về để ai có sao là vì tất cả ai cả lắng ở từ giờ sai bị không stung nắng vô mà rồi chẳng ai hay về bỏ để sát ai mau chung chung nắng nè tuần viên kia chẳng mạnh tha ở vô phnom kha chết đây kha đam chơi kha chết tì phần chẳng tử ban phong gặp chẳng tha mình đi akị tật tạ bộ quân mình ai ban được tì bưng được xem san pru yoga bỏ từng ở nâng kỵ tì bưng lời cái này ông prap lời à bộ hùng về sa ra nang yon tệ papata ni về nè ni cha arama roka chết cha ni manu sa phải dạ ta chỉ ta manu đã chơn cana bậc thầy krom sừng cọt hơi tay anh thể thôi ni thôi nu cái này à thôi ni thôi nu đúng không năng bẹp bòn năng sạch đây nè su lực lang mình năng đây là năng vô à ram cha chết đây đam chơ phnom đi phnom nô chỉ tì pưng bần bỏ thành nê tăng khao sara năng khề mằng nô mình mới chỉ tì pưng được xem tê nê tăng khao sara năng một đầm mằng nô mình mới chỉ tì pưng đọ ọt đầm lai nê tăng sara năng mẹ kèm mẹ sa bà tục kha bà mô chỉ tệ bộ quân mình ái rồi chạy tốt đời xa từ vô rồi bỏ hành chân chân chỉ tí bân lời vô cho bột thành cho thò mạnh cho sàng khanh cho sàng năng cả ta à rồi dành chất thang cái căng mẹ kèng tốt khá xa chạy tất cả mạng lúc tới bộ quân lời nè mươn lùm đừng phở chất đời miên bà tà nạ trái chỉ tí rồi lực hói miên bà nhá khơn cho bác nữ xa chạy thò tục muối hay đời nó mới cả tục muối ultimate peace cứ prana pien muối hơi nâng phlâu tơ cam prana pien muối đòi bành nhá đọ đom nu hở tơp chi ti pưng đọ đom nu hở tơp chi ti pưng đặc xem sản ta rô nơi na tha rô nơ trong khluôn jeung nưng anh nha sam đai chọp pân nưng prakas sacha tho pân nưng akitotta đây sân xong ba là mấy mà bị trao nói vào vùng ven đây xa liệp đây xa kê cổ rút mà dạ nâng việc bát đó có xâm ra chế bè hòn tông ngon không ạ lưu là mồm về đời lộ xâm ra chế bè hòn thấy bùa chế hay bị khó tiệt đọc lưu cho mà thằng ngay mà cả lạc hai mà đo nó bò thì sát kê màu rọp xài nẹ nó bị đài ông kẹ mẹ cả thẻ ấy nâng máu mà cả lạc hai cái một bộ chia cụ thầm cái mà đoàn nóng bộ thầm mà đá ta máu còn ôi bòn nè bòn nè bòn nè bòn nè chân tử cái nế
chứ mà tham cho vậy tha với ớt sầm khăn thả ta na tha dây na tha cha na tha này ta khó khó vì ớt men trâu hay ta trâu trâu vì mình che khó đấy khó nâng trâu vì mình là say lơ cha được không ai được gọi đôn ta tha vì na mau đấy và mình được cột cái cái thả kiện tọa tạ năng cừu thông đằng đường na này bờ điện từng sợi từng ấy điện nám chưa còn tìm một phố còn đang là còn thừa khâu đài năng đó về phải chia chun máu chia chun ngó là cái bị phía xa cái này chứ sao mà nè cô đấm hay nó cù dướng pina thôm chiếc đó là cái thảo cù dướng thôm chiếc bộ sao mà nè cô đấm mà rô cù dướng bà cù dướng tô chiếc tô rô sao mà nè cô đấm à chân cái tình niệm bỏ quạt cá năng bên tranh bộ phút đấy nè để cái cổ rúp á gì dễ bị cất tình niệm năng ca cổ rúp bao phải chia chốn năng cái cổ rúp quát năng chọn khăn chiên của bốt phong bàn tay mình ai vô phép là bay là bay vô cả phép kê cổ rúp năng vô tủ vót thay chứ mình đưa ở cha thế mình thế cứ khó năng trừ để chân à kỵ toàn tạ để ban xâm ra chụp đèo là hòn hơi năng lục châu chiến có hò lăng bổng bơ đòn sạch bạc ca lăng thả bò bứt bà ông đòi chìm rán bà ông chìa cừu nhóm bà ông cứ chìa xa bạc ca bổng bơ đòn luôn ai nâng nâng cừu thông kế đúng không ạ tại vì bạc miền nè châu ọt á nó về để đăng thật luôn ai khó lắm cứ nhóm mà nâng tài vô chìa ba lẹ châu miền ả lại đôi dân chú ạ châu lắm nha vì na chú a à châu là lại ai à... không phải lại tê mà nữ đời khơi phơi tự hay lẽ bằng à phơi khâu châu đôi đọt từng mặt châu đôi chú a à châu chẳng ai mà nữ đời nữ ni phong nô phong nâng nô tiệm ngài lại lời nâng miền mà nó về là o mà nó về ai ơi bị du hai bị che bị cho á nâng mau bình toàn khơi theo việc đôi là muộn rồi có thay mình toàn khơi là muộn nó chỉ là muộn bật bật cát mình toàn là việc khơi thả vì thi năng việc chừng này vượt vượt con về bỏ tròn mạch bán phần đệ cho bà hơi tụt tụt lô của mọi bỏ tròn mạch bán và khơi thả việc ọt bởi giàu trả hời mình thật ọt bởi giói vì chừng này từ tiền chân mơ mơ kết tử vô con chứ cừu thông mùi miễn sơ rọp mờn nẹ nó cô rọp sàn tôi cổ rụng con đọc về con đang thả khó hai miễn bình lưu cứ ca tra đang sẽ chạy thua chứ bác không biết bây nay tôi bộ khám con đấy bỏ chào thế mà đào tàm bộ ông ờ cùng bọn ông nu lâu vừa mà sầm đồ với nhà đường thầy cha cha ở đại cam pi năng anh đang quạt tha mấy tha tới tạm ca vô bọc quạt sầm khán để dừng vô tha mấy giờ cam pi cao bị sát chứ được cả cam pi cao bị chặt bao giờ năng cam pi nó không nông ở để gì vậy mà cả vậy đại bọn thì dây pì pì nè dân về coi là pì nè về mình chưa ba từ tiết đó bạn chỉ dân che từ chưa cha cha tha rồi sạch nè tới về ở cam pì hay về mình vô là xây à pì nè từ tiết bờ tha ban vô là pì nè chưa xây có khoản đấy còn mình từ thưa anh chẳng đấy bạn để dân về ở vô là thả xây pì nè dương chân tư này dây tả rương vị ba chỉ tục ấy na chừng ray chừng rock ấy na nó ả năng pia thầm mét này pia pia nó cứ ca tròn ta à tròn nó không chặt đây dương nên mình lê nó cũng nôm côm cua nạ khét chia ba không chặt đây ta cái lê không chặt đây ta chứ pia về rìa nó à dương tôi rồi xài nó ở khăn cả là à tua khăn cào tròn cầm đông cung cua nâng hai chỉ tua pì về điền rồi ai tôi rồi sai ở đây về mót đấy không bực kia tham với ông ta tham ấy à cao chạy mang ở à vẽ thị mang ở à chị nị mang à ha sẽ mê dây chạ tăng ở bên này hoàn tế về răng tế sang là sao mà tệ một cô na cho tôi chọn sẽ cái cào tục thả nữa à chị nị mang là ni sinh anh à vệ thị mang là ni biên biên anh à ha sẽ mê là ni vô ba anh chăm túc chắc ạ chăm túc nó mê túc xâm rạp đó sẽ đòi bà nhà đấy ở đây tròn túc mong
nâng hạ chọn cầm đông tốc chân bọn thầm ấy về răng tê sang đẹp xa mặt tệ pi rô bọc bọc nó mân sang ngọp lời thế ớt sang ngọp tệ bàn anh sang ngọp và chất nâng chọn tục ấy nâng hay bị chọn tục chân tôi rồi xa trẻ đà về rồi bình chế đẹp thế à nó cột tha mấy tha tức dùng ai hàm còn mọi tha bán nó bên này dân vô thầm ấy nó về dân lư nâng à nó chỉ được đó thở đó thế ấy. Ờ, đó là kia tha tiếp ông tha, mà kia tha tiếp ông tha. À câu chạy mang, à vệ thị mang, à chị nị mang, à ha sẽ mê dây chạy tăng nu và này hoàn tệ. Về răng tê xô và xa mà tệ. Thế lúc tại bộ cô lại nà, mình chôn tự chọn sẽ cái đấy cả đọa tục. Mình nên tha mình chọn cùng nông tục tha. Anh ấy nè anh, anh ấy biết biên anh, anh ấy dụ bỏ anh. Ốt chọn tục chẳng á, ốt chọn cùng nông tục chẳng á. Cắt bắt đạch à ca chọn á. Về răng tê số và xa mà tệ pi rô bọc bọc cổ nó rô mến xa ngọp rô ngọp bàn ấy nó có lọ bọc ọt tròn phá năng bàn ấy chóp bọc ọt tròn phá năng thế nhé ai bây dương tiết tròn rồi xa ọt tầng làn cầm mà tiết cố về mọt đấy thắp bọc bút dây mau nghe nghe nó lơ cốt năng khám yên át cũng băng đôi nông lập thị xa xa nà khá kì thà bao mình chô tâu tê mình ai chứ đập thua năng ban vì miên thua bị xe ớ đấy bố phút ớ đấy sẽ chạy thua bảo hành tích bảo loạt ớ và nó mà nương prom dư riêng năng tê tôi sẽ đập đạp bịa của họ đạp bịa mên mên nữa sẽ đập ai đừng bị thi cam và đạch cam bia sơ đương của họ ta tới dân chô chất ảnh năng ai đừng mên mên nữa dân vì ớt sâu sẽ đập rồi chẳng tới bán nhìn chân này mình bắt tốt thế màu bì tìm mua dân miền màu hạ băng chật dân nó xẹp đã hỏi tìm bí nẹ đất nằm dân nó có miền màu hạ băng chật cọt đài tìm bé áp à, thì cầm nó có băng dân rất là mà nói khơi sẽ dạ thua tiệt hay hưởng ai dân mơ khơi vì mình rất là lưng ít này dân ngầm phùng yêu xẹp hay vào luật lương tiến hay mơ sẽ khơi trong thám rương khăn ông suột nên khả năng chìm mùa thế suốt thà cả nà trong suốt thật ta sốc khá xo mà nó đại bệ xâm đánh thay chỉ tục đá ta mình này dàng nà tớ bỏ ông tục nông tin thì mình bệ thay lũng bạ tê nè, tục nông tin nâng đòi ạ thà việt tăng nơi ọt bàn việt tròm ọt bàn á tròm nơi tà đài ọt bàn việt trâu tập bạch bê dân sao mà nó phi linh thay sập bài nâng vì nó ta chỉ tục chẳng vừa về tăng nữa không phiền mình tiền về tròn ọt bàn tại vì miền xây để sau mà nói chuyện rằng dân dân vua bị phê tha xây tôn hạ phê về xây tôn hạ phê phê cả đá bỏ vía để tự cọ chập đam rồi lấy cọ sồn ong xá ai chập đam cọ đọ sồn ong xá cho tới thầm sồn ong xá cho tới chỉ về chỉ miền nó hàng cầm vấn đề tụ bay chỉ vì lang cầm đào kháng có nơi ta hà thật xây tôn hạ phiếp tụ bay vì cho crom xôn còn nơi ta xây tôn hạ phiếp xây tôn hạ phiếp nó mau bị ấy tha xây tạ nâng ôn hạ đào nâng tịch trẻ nó bây giờ dân tiếp tự cọ rồi co ca sự thiết tịch trẻ chết mà nâng tự cọ nâng dân ruột cầm đào ắt khơi nhỉ dân thắng tịch trẻ phân thiết bất miên cầm đào miền miền cầm đầu hai đầm bay ơi đăng thay về miền cầm đầu núng dương tao từ tiếp à là bót từ chẹt chieng năng nó từ chẹt chieng năng khang máu đọt bay dương mà đạp một tiếp à từ chẹt là mồm đấy dương đừng po là róm thạc cả đầu mẹ nhé u ti ho thả lỡ dương nư cầm đầu sam sập được gì sam sập ong xà chân dương cả đầu thầm đá cả đầu cái phần năng là đó chích xài ở nó cái đầu trong xe xếp tới chương mà ngu tức ta đọc ông xa rồi còn mà phê ông xa đọc ở môi ông xa ấy phần nó ngu đọc tu tới chạy xếp hồ cái đầu em khơi nhưng chú để chạy dân chứ mà nạt mà ưu tiên họ đôi chứ sau mà nó chăng nó được sau mà nó để dân đăng dân sao ấy thăm mà đa chăng phần tay bà xanh chỉ dân từ ngu tức ạ tới chạy chương năng tiết tới chạy đó thật đó pram ông xa ưu tiên họ chăng á ấy sắp tới dân làng vì nắng máu ngút à đọc vào môi ong xa vì dân nâng đăng thạc cái đào chiến à nó
chăng nó không cầm rạch ná cầm miên cái đào đai nó không cầm rạch ná cầm miên cái đào đai cái đào tích cái đào chân chăng nó không quê tận địa tầng o sọc tục upe khai tầng o đúng không bởi chặt đòi chỉ lẽ cái nạn thầm mà chuyện cứ tục tầng o cái nạn tục khác tục kháng tục khác tục là mồm tục khác tục mà sùng vấn này tại oi sọc món cầm miên này bạn miên alo ưu tiên họ thật sọc này nè lên dây bài tự cho dương về học sóc dương thừa can ở học phi dương học sóc à coi nè class trong trong riêng nông tốt đã apply thừa ca ở ban thừa ca ở office ở trong thừa ca hà cái đào về nhé anh đang bấm non ca riêng nè đọc về ban thừa ca ở office sập thôi mỏng vì bây giờ nam khỏi mất thôi mỏng coi đặt nó office thấy trong sập đã nặt nè đào lên nè đào lên nó vụ ấy việc thôi nè office nè ở nước hình thừa ca thì đó vi lên sập bài bạt cái nhé à tôi đào lên chẳng này từ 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 pi ngay chẳng đào ngay màu vĩnh thì tôi lên phun của lên tôi lên tức chu chẳng tôi sờ bài khởi tức sờ bài phết lắm phần đầu pel hơi tức sạp tôi kịp bật lâu ở oi màu vĩnh hay tức chu nó tôi hô chẳng tôi cái oi nó nắng ấy cái oi làm vì tức nắng thế bật sờ bài cái đạ rèn là bom của oi dương làm vì tức nắng lâu nắng mà giúp tôi bật phải sờ bài men ọt nè pay lâu đằng pay nó tức nắng cả đại dương pin chết có sự bài tàu đó là khẩn à dương cất thay trang tàu cả lại em xén à tức nó từ tức tức miên có bọt dương nè khinh chết với có bọt dương ấy mà đó mới thả đi sự bài mà đó mới thả nó sự bài nó đang ăn sự bài miên tên bị ăn miên sất từ bọt đó son được ngỏ nè ấy chăng chăng cái nào bị ca tra đang cận khơi nhỉ cận khơi nhỉ vừa nãy mình phút tra đôi ca cất nè phụ ông sầm đai máu đòi cà pol trâu đòi bà nhà mền cùi kết đấy nè này vàng dễ nè giờ ở dân kết có phần phụ phút ra máu mền hưởng kết đấy hưởng khơi nhá mong nâng à chẳng anh hay để tha tục đòi sập hiệu viện nó cứ việc tăng nó ọt bàn tích với prai rùa tích với prai rùa chạm ọt bàn thế xây cái đó ọt bàn tục nông này nâng hay sọc đại về mình phải rú là nâng tớp chưa sọc cả sạch chạy cứ nó biển nâng vọng ai ta sọc mèn khê mạc hà ta xe mèn vì rú vì ọt phải rú vì ọt tà lọp tớ chỉ tục vinh tê vô sao mà nói mới tà lọp nâng sợi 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 dùng lâu nâng sợi bất dùng một nghế chẳng nhân sẽ hãy bà tam thơm à chụp đặc tớ chẳng ở lâu nếu có thà thiệt bất có thể ở lâu mà nó cua tại dô thô ở tràn bà priệp phụ cắt lâu cả dụ bà hai chìa hà học ấy có thể priệp bì xa mai môn mà nó cắt depression họ ngay nó khlang chiêng môn bà chìa xung cung phụ cút bà chèn từng ca nghe hay mà nó mình ăn nó cua khá nè đôi môn tên chẳng mà nó stress chờ nè là vô căn đặc khlang hay ọt thô tiết dập mỏng à hoạt riêng ca ấy ọt miền rì lạc lâu chất mà nó và bạn bên tên hay đầm bay đỏ và nhà hát tụt phật ra một lần sau cuộc hiệp tiệt rất là rương giáp mỏng cái đấy à thưa ca mà ngái hot hỏi đọc về tụt phật sẽ à ra nắng tụt sụn đom thà âm tiệt dương thưa ca hot dương tuần đây tuần trường đó à ra với tụt vây bị khăn màu vàng thưa tụt thà âm ở về sụn đom tức lăng sụn văng đào lên hồi tờ thấy nhé môi và bạn flow chắc à môi tụt một lần flow cài tiệt chẳng mẹ kia thôi nó cọt mẹ tên nó cọt xịp bà nẹ chừng ngư phía chẳng cọt nằm tầm một chụp lột đai năng có thà ra mốt xì ỏ chẳng xù thạp bê đại châu chân nắm đại côn chào khám ai dưỡng tay tới thuê cầm vị thí sông tức mặt đai ở bốc cổ đô chỉ chạc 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 đám hai nâng sông bệnh tạm vót tàn phơi ní bạn bón rưỡi cổ mũi cho mua là hẹp xén trong ở bọn bọn sài ban này dây bị bón bọn ai phơi rưỡi rưỡi ọt chạm ấy nè bọn dây bị bón bọn nhanh chế bỏ đi sau cả gì ra thế năng bọn nạp bọn năng tâm hệ chăn đừng cả gì ra thợ số khó bọn nhà sạ ôi chì dào ba bỏ ra sợ trầy để trở phở bỏ nâng phở ở rươi rươi bỏ nhanh chế bỏ đi sau cả dì ra thạ cả dì ra thề nắng bỏ nạp bỏ nặng hay
phơ ở rươi rươi tầm hệ chàn tiền hay phơ nó sẽ đầy pinh chất nông bơ bón nó bơ bón bao giờ nó vì bơ ấy bón nó mà nó sẽ đầy sọc rươi rươi nó còn đau phơ chất năng mỏ xâm át chất rươi rươi nông đây năng vừa ta phơ bón rươi rươi xâm át chất rươi rươi bọn bón lỡ về lại nó không nông nị vì ta rụp hiệp tử vinh ôi ta nức hình bón thầu thơ ấy bón thầu thơ ấy mà anh thấy bón trâu tùm rẻ chặt mạch anh em mê kê bà bốt chạy ta chân bà này dây tha ca chùm ra bón ca thần xóm bón rưu ca ca thơ bón nâng ọt miên chủ chân nam ọt miên ấy ọt linh ọt miên ngày ní ọt miên ngày nụ ọt linh cứ simple rồi bê lần hàm chinh châu ôi ta khóc lăng là hốt đợt đếch ta bình hốt đợt đếch luôn cứ chìa bê về liệt để trở xâm ạt chật chìa bê về liệt để trở phở bồn bồn đời ca vô đắng đời ca chùm ra anh sẽ đầy lọc nông chật ôi ta bẹ quan nâng thang ngày chân nắm á ôi ta bẹ nâng quan nâng thang ngày nê thang ngày nô vì thi nê vì thi đô mên này mên bà bụt bà riêng chăng này anh nâng bọc cót chỉ bẹp quán nâng bọc bây nì hời bẹp quán nâng tùm lọp này chuyên chiệt mùi nà nó chỉ nẹ bằng cá là ngài hời chẳng hạn thấu chạy anh nâng ngại đạch vì lên tờ cật thân anh cật thân miền bê bẹp quán nâng vì này tại rụp hiệp mến đôi dân thua hỏi ngay nâng tê rừng tụi tài tê rừng nâng bằng dân chân này tiệt bọn vì này nó cứ dân chân này ơi mò thông mò đài hay thơ chà là khóc bầm nón, bầm bút ơi thơ ở lâu ta cất thân kì rô ta lôi ấy chẳng bàn lôi chà nó mà cái thơ cất thân bật khóc bật thọc bầm nón tiết vì ta chưa bầm bình đi ơi vì lên chìa bất chìa bôn chìa vì này cam bên tên này cất thân lâu khai ở thái nâng chẳng đã thao thơ bôn rươi rươi là hốt đọc bê dân chuộp cam vì thi bôn bê chân tấu à vì thi nô bê chân tấu đó sẽ đập bịa bóng sẽ đạo ở ngoài ba ai thưa rươi rươi ai chết ta ai thưa rươi rươi bỏ lôi phong thưa rươi rươi na ban thưa rươi rươi thưa là một đòn còi tham mến hưởng đăng tê bon cứ ca sầm át chết nhé sầm át chết tăng pin dây lang à lâu nâng ạ phong sẽ đạp nâng ạ bon bon vô bon vô hết phật cát bon mình vô hết phật cát bật tu sửa lại khấn sọp chê và mát ba bởi vì mình trâu chất tới trên mau chùm ọ lọ lời tới chất ấy kế bạp hay bởi tôi dựa đăng thật mà này dây mình sâu trâu hết có chỗ khẩm mắn đòi ạ nó cửa ưu tiên hắn để khôn cả nà sạch đạp tần đấy đôi mình chẳng thể tam nhông cả nà sạc xá anh chê tê hắn đòi chất ạ nó cửa bọn điện tư nâng khó mến có vấn đề mến tư hết chùm ọ lọ lời tê mơ ta chất khu này nâng cả nhé nên cần lựa ưu tiên hóa để tham mình tình yêu ta tham anh dễ trâu từng ó hết bằng cần là chẳng tục anh dễ khó tới à tham mến thế vì mến tôi là khăn mà nên cài cao thế chỉ mê ta chỉ ca ạ nó cru lõ nó nên là vì bọn bạn phơi chia ngà dương chia thà xa thụ từ tiết ở nóng á tai bật phơi bán dương khăn rương cua to hay dương tôi chỉ ạ nó cru vinh ưu tiên hóa thì cuốn tam cả nà sẽ đáp mình chẳng tam cả nà kết mình chẳng tê ấy có dân phạm mô thạ ca bất biểu mạch mình chê hết tục bạch anh nó mơ chật chẳng bốn cục sạc ca mập hiệp nì dây đa ở đây chôn quý anh mình chăm phêl tê anh mình chăm phêl tê bố sạp mình chăm phêl đôi khả nàng à, dân riêng đừng ok niệm mà ưu tiên họ được khẩm mình ấy chăng, riêng xa thụ nghe tê, ốp ốp xa tu nghe tê, có bàn tay nó về để dân tư chất nâng tưởng với kho ấy mũi hay dân khẩm mình đòi mệt tá, riêng riêng là đang ọt, dân mình riêng là đang ấy, riêng là đang phong na, riêng riêng đôi dân cài côn dân chăng á, cài mai dân đòi cọt cài chăng á, cài chìm ran mệt tá và ông ấy kết thật đôi côn dân và cài tạ mũi, chăng á, bón về nâng. Ủa bây giờ phơi chẳng bán chân tư cho mình được khả năng á. À nó cực phố nè. À lỡ ọt bên chất đấy lột nâng. Vậy khó. Cả phật bên mình chẳng thế. Và hòn thông nè. Chẳng chui phẹp. Để con mình chẳng thể kết mong tiền mới. Cả nà kết chết thế nè. Vẫn đôi chất à nó cực hóa. Hãy có thể xây bạp tới rưu cổ.
là o chieng nâng tiết tới một dây tam nâng cả ná đôi chìa prap được quân mình o chết đấy cả ná xong call chu ban tế phụ ấy pro bờ được quân dây khâu chân tiết cả ná khai chai ở chỗ này khâu nâng tư kế chân ngay cả ná có một chân liệt tật đang được quân nâng tiết xa thế là nãy đây dân tục rộp an khá nhé chân chân là o communication bạp nâng chất ăn được rùa mềm mến vô tư hai tế mến vô tư và chai và chào và áp hào tha chia rương lo tê vì ban tận nẹ còm trùa dương hay áo tê tại nẹ phong thường phương mình ai tự tu nâu ấy đã tha chi mê ta bò dương nó mình mơ bằng khờ nhé nè và sân chỉ dương ác thay dương chọn cái khơi nền dây khó dây tam nó cậu bàn rồi cái dương nguyên ta tạm messenger cả nà chọn chụp tạm messenger rồi có xong lấy tu sáp cả nà chọn vô lịch quân đổi toal rồi còn cái này vô mình đó là đang dùng phe xả cái này ô bà sân chị chơi bà cao nâu mệt trai phe chăng chăng bán viết từ hoa ca rụp rụm cái này na mùi khởi hay bà thay chập bách tàu bay chập tới tàu bay chập tới bay cái này mà rồi cho nam tiếc có về rồi lâu và sọm khởi này hay còn đâm ở riêng nè com tro hay ở bên na cái miền này nên đã tới và âm này tới hay ở bên chăng mệt bên chăng hời thì chăng mình nuôi chập đam bài bạn khnía đời sàn chẳng. À lâu vừa mà vinh thầy sòng bia nắng, mình men chỉ ca bằng riêng bọc bọc bút tê, vân tay, rồi ca bằng ca rồi bọc, cha tôm dướng, tham tha miên bầm non là ở đáy bị bùi bị muốn khem miên bọc bòn sập sai, chả nè, chẳng ba mình bằng ca cam vị thí, mình đang thả pel na. Tớp chụp chùm nhưng còn miên tập vô bịa bọn nâng mô bằng cá chít cam vị thi mà chân em mở đón rư có cam vị thi tam tiên miên cả ta nhu chùm ra anh phải chuôn ấy chứ đám nâng chứ vị thi xa đáy lọt bằng cá đầm bay chung khía tứ ôi côn cháu nâng máu sẽ đạp ổ vạt rồi bỏ chá tùm bỏ hạ cha bỏ bỏ xong đại lục ai tê xa nà bỏ dô lạc bán vì bỏ côn khá nâng thông tâm mai ông dạ bán chân bàn chân chá phật thi cha mau rư có cha thầm về cha đầm bay ban phải vô về nông hay là vô rô xì nó miền ban snap ấy và thóc bấm nong chẳng thể ban chưa vô bịa bón mà bậc cát chỉ cam bị thì phần thiết bất thiết bón về nông nề tệ tái đời xa trong bẩm môn mà nước đây mình đang vô thật say bón xóm mà thôi chỉ cam bị thì đã chìm nước nó không nắng khạc đầu hay ở bằng cát chỉ tụm lọp tôi chỉ bậc bì ní chỉ vào bậc thô xem rạp chun chuyện mùi mùi là ngày chẳng thể vật học bẩm nong được tham sắc sảo đôi anh men ấy lơ pin nắng này hay strong prayer này vật tam tham kết bổ put bỏ ông không biết cái đau ấy tê bỏ ông phải đập biến hơi phần à đời xa chết mang cùi kết luôn ấy nè bậc kho đang chui bập tham phong cứt vì vật thọ bẩm nong nè bậc ca rừng sòng bẹt tập bông ơi nắng tham cứt thao cất mình chỉ chào đấy tệ tại vì mình đang thà rô vị thi na ở vị lo chiêng nằng có rô vì mình khơi nhé đời xa ấy đời xa vật khác miên bộ tu rụp tràn hay đây hơi tu lôm và lại sớm mu nè ngài đời chân tư rọp chân nam tư à cất đi nó có vừa pun đâu hay nhăng nó gồm pin nâng tơ và lạ và lô pin nâng miền na thai na ấy thế chẳng còn bậc cao bậc pin đi mũi thai mà chăn nắm liền bẹ mà đòn hà tập vị thi liền bẹ vị thi sòng tự bẹ thơ chẳng đã thạp bồn chờ hơn chẳng tấu nâng à chẳng mà nữ lưu tập bồn bốn thơ là thơ tới ban sát và phụt tử dụng mà chăn nắm liền mà đòn thế đấy nâng tham kết đấy a à, chỉnh chẳng vì pro vi ăn miền đường ấy lơ vì phần nắng ôi bộ phốt đồ rô bê nè tôi khá đáo có ọt khá đáo bộ ông tôi chlụa đấy có bộ ông mình tôi chlụa ấy mà vừa xâm khán với bà lạ dương mơ tôi bị ọt xa chẳng tức tụi bây giờ dàng ná có mà chẳng nàm mà đoàn tức nè dô là mình dô lấy cơ tay tôi tự liên bà xa mà đoàn chẳng tức xâm át bà vì hiền ôi ách bà ấy bà bình bà năng anh hay đâm bà ban chì bà dò ích phóng bà tọp bà xong bà hai có thơ bà kát kàm bì thi ngu tức ôi mai âu tư vì thi tiết ở năng vì thi chắc tôm thuê thế bây giờ cô nâng bàn của lúc mai âu mà đo mà kia chẳng tới bên và thọ bầm non và bút ọt chẳng thế nên chỉ chắc chắc dương phù cô lăng và mình đai cất so ra mong mà còn chui cất cho nô nông nâng này vì pro
bịa thập bộ bậc cao đây chôn đằng cắt để nhú và put bờ mà cứ đo ngay mình mà chăn mà đo tê đặt hạt mình chẳng này lâu ưu tiên họ đôi chiếc bon cắt tài nhú chẳng nấu bếp đã thăm mà cả thật lực rương chi ưu tiên họ màu màu lớn miền rương nam mỗi không bảy đoạn tháng cả nốt cái phơ bị thì bon cắt tài nhú ở mai ok chẳng hái bàn dân sầm mai dưới dân phơ bon cắt tài nhú chun mai ở dương ọt miền lình bởi lớp lợi đường sản phẩm là xám thế nè lợi đường sản phẩm là xám trăm mai âu mà ngày chắc mà chứ vứt à là hốt đó cắt slap ó ha ờ rương bị khọ chỉnh trăm miệt đa bảy đa nắng nó không cam bị thi bôn cả tay nhớ cái vô rương nắng một tê ai xua thì bị khọ trăm miệt đa bảy đa luôn trăm mà ngay trăm hỏi ngay ai đòi dớn không biết đâu tầm mà bị thi chẳng tới tầm mà ngày nắng chọp tới phượng bôn mà đàn bị chuồn hai phượng bôn cả tay nhiều hái lan cận mai âu tới còn miền đa chẳng mang sầm khán ca bạch chôl cầm đất bê bón nâng mách ai ta ca na ọt ban bạch chôl cầm đất bạch chôl cầm nẹt chầm nẹt đăng tam là dạ bón nâng về tới chía tìm xa rồi bó nẹ phơ bị thi cam nâng ai thi cam đôi chìa cha đôi chìa lột đôi chìa ấy nâng về tới chìa tìm xa bó nẹ tầng ọt nâng tê nâng tìm xa bó thma đai nông và cái môn tấu tàu đai nông vẫn là tấu nâng tư đầm bay ấy thma tư đầm bay tê xa tê từ ca cái đó đừng nghe mình phải ôn sơn nè muốn tờ ngày mà ngày bay ấy chẳng mà tôi xu bị chẹt mà tôi thử ấy lừa cả tôi tôi sổ thua thế này cọt cọp ra tháng sổ có sổ bằng là chọp từ xong một vạt ấy chẳng là mà chẳng từ rồi ấy bờ thà từ ao tôi sổ thua thế xong một từ rồi phần là cọt chát cọt thang xong một vạt ấy chẳng tới là nó bị miên bị giàu của tơ tơ sốt thôi sốt đam bán tụ bay ớt mè muối của cái sốt bán này năng chăng chăng sao từ riêng bị thi từng oh thưa cả bán mình thưa cả bán bán là bởi dân chặt tục thành năng chịu bởi này hơi chưa từng lọp hơi cũng có thể chịu xa mùi hơi thưa tất mà thầy tê tạm chia sẻ nữa năng này mình miễn che tận na trong bẩm bật ấy tê phần tái cùng kịch tháng tuột tái nè tuột tái nó bằng hà